Aasta töötaja laureaadid ning nominendid valitakse kolleegide poolt esitatud kandidaatide seast. Sel aastal sai aasta töötaja tiitli asendushooldusteenuse üksuse juht Elo Anne Kalev. Kui teie murdute, kes teid kokku paneb? No ma arvan, et meie töötajad on ikkagi niivõrd palju targad ja empaatilised, nad oskavad ennast ka ise aidata, aga toetav meeskond on see, mis toob sära silmadesse ja naeru näole ja üheskoos saadakse ikka nendest keerulistest hetkedest üle. Ja võib-olla ma tahaks siia juurde lisada, et noh, meil on ka ju linna poolt, eks ju supervisioonid, samamoodi läbi sotsiaalkindlustusameti, aga kui vaadata ka seda, et mis vanuses lapsed meile tulevad, siis enamasti nad tulevad ju vara teismeeas ja kui mõelda selle peale, et mis on teisme ja arenguline eesmärk, eks ju eemalduda perekonnast, et siis nüüd hakata siin seda uut peret looma, loomulikult see ei ole lihtne, kuid jällegi, kui meie töötaja saab kontakti selle lapse ja noorega, siis tegelikult kontakt on ju see, mis parandab. On äärmiselt oluline tunnustada ning pigem rohkem isegi märgata neid inimesi meie ümber, kes igapäevaselt pühendunult teevad oma tööd nendega, kes meie seas kõige haavatavamad. Nendeks on lapsed ja noored, kes on siis jäänud ilma oma perest, jäänud vanemliku hooleta või jäänud ilma ema või isa armastusest, mis on lapse jaoks kõige olulisem siin maailmas. Lapse maailm ongi tema pere ja tema vanemad. Ja muidugi, kui lapsel vanemaid ei ole, pere ei ole, siis läheb see maailm katki. Ja need inimesed panevad seda maailma kokku taas. Et see on väga tänuväärne, väga raske töö. Mul on hea meel, et täna said nad tunnustusi kätte.